Hello, namaskar, kumpasudung sirok sé anu video sopé ngo Firoz Pegu bí. Dosto sirok so video so nolum ngo mane motor rupé gígelam, ongo manam video ko noluk keralo léngkanyé, nolu video som kala dutoka. Silo silo lo supak ngolu ongo tukkolo tukka gídak, alo toka nolu. Oh my God, jaga saipé kangkan ase. Boriya, wow. Katok bar kapang idu, ngolu kesa. Silo ko ongo kapoko jaga. Jaga sebar bar wow. Seibo jaga re. Odokké guys, supak finally ngolu supak sé sirokké ongo mapoko jaga dopé. Sé patang manai, pata sopé pítakbo. Odokké supak sé kato, ngoluk logot ahise, télé ngolukké baiye, mamo kaiye, odokké aru yame ké sin gídung, télé télai dung nolu kapék dupé, odokké supak sé jaga sém kato aipé kapodak jaga sé, aru logote sé pata sé airup bottédak mane. Odokké hílé tani supak ongo mala dung baru supak noluk aiyop kapék mada, so baru tani aru lendibo pare, supak ngolu oidote sé pata sop gípíl dung ngolu. Supak sé antu asém kapén so toriye bonai. Ai? Sé antu asém supak so émba tokabye bonai. Sé katok baru sé bulu kapé tokabye jin nolum baru léngkana duye. Odokké katok supak sé antu asém kakanopé sé mane abung asém tori podanye bona. Supak katok baru sé antu asém tori gelam. Ngolukké pongodém manaye ji, édém sin nolum léngkanaka. Iye kala dutoka, sé katok. Antu adém bulu kapé tori dak ji, édém nolum baru léngkana du. Kala dutoka. Oh my God. Koin jupai. Engkal kangkisa. Aha, sopam podi nandak tu. Supak kapé setting dun kapom dei, guys. Kato atse. Oh my God. Mo headphone sé jupak iyan to na. Headphone sé bolok jupak ma alagi bom nagi kaut. Jupak ma. Otto. Oh, ode kapi kan joining dé khuli kane? Oh my God, supak. Sé kato bolo amo mane athu ada bar bolo joining nadung. So among galik pai nai, bolo keik kobo. Jate ongode okai lama aro pam na. Oh, sambul gila dune pidak bar keik. Oh my God. Ei betka solo. Betdang dé. Oh, supak sé kato. Kuti bila. Ekta, duta, tinta, sarita, pasta man. Kuti biye mane kaba. So degala mane. Degbul lam dun ngako. Degbul kan made. Oh my God. Sé ko sé panggo lam dun. Eh? Oh. Ongo sudu na pidak bar dé. Lom nigor to lom na. Ko camping bo po barung jai na. Oh my God, antu asém kebo pai. Oh. Aya. Sé kato. Ongo madu supak sém. Athu asém. Sémpé kunthi biye. Odokké bolo, bol keik bo. Among kokki. Gakap lagi odokké moto tokké mane ongo manya bona na. Sé kato kaibe kapé setting bom na gitu. Oh, sé aburu sém toka ba do bona, sé goli asé. Ei. টাইম অলপ ল'ব। Time lai. 1 ঘণ্টা, 2 ঘণ্টা কৈ। Oko oko ngom pangkan dan baru. Ei. Solima put. Odokké netak. Nareng. Jommo paman. Édé ma borali okam lugum bul besi betten pamai. Betten mamu. Tap. Olop para. Odokké sé katok sé ekdom mane abung asém tori danto sé katok. Athu asém so ekdom toka blik dan takbo. Odokké antu talenga aro mane kutiem didak, kutiem dinggela antu aram to Upor dokkonam tosadak, odokké bolo kéík kédém among kokki mutpé bélém gékap líkdak, gékap líkgelam, odokké tulu moto tokkon supak ongodém ménabom émna gíbon, katok among gélíkdung mane. Jate bolo kéíkbo, mane ongodé durkol gílama dopé émna amodém gélíkla duné na. Setting ém duboi. Supak just ongodém ménpénamé bona. Guys, kal dutok baru kenekua hoy, ongos payan paman kal dulap. Kapotoka baru nolu. Supak kapé adbom na gíyéji, nolu édé style dém, nolum langke, nolu kal dutoka. Sok duglol ling lo. Ongok rin nohobo na. Katok, supak sé katok. Sé pani size on ko, supak bolo kéíkbo ko mane ongodém ménbom na gíyé na. Ai, ngo gíbom yé mala. Sé kato. Supak sé kam méndu na nolu ajjak lubi gítoka. Sé kaibí baru. Ongo sém kam méndu ajjak lubi lík ngoi nasil cil gídung kato, wow. Ai kai. Supak na sé sari sém jém bomgela je bole adbom du mane. Tar mane ongodém supak kéíkbo ké mane ménbom dana gídu bonai. Ongo pura sapa dukjing dan dakbo. Bolo ménkel bíkgel bolo mane sosa eku bonai. Ol kato. Bole ongo duk duji bukat bok so, ompe ongo dukdak. Lubom ongo dukdak, bati dukdak, narang dukdak. Odokké bolo ménbom yébong, bolo ménkum suluk yébong, jo sango yébong. Supak sé katok, bolo kéík kéíkbo esari kokki adut adut gelam mane ménbom na gídung, supak pídané dungku baru. Eibar ongo sé mane kom yénam pidak karon asi sé ori baddung. Ar longkopakké podo ol du je édémpila mane jega sé. Ongo kuri dokole duksul duson. Kom hobo jen lagise baru, oinoluk maka eku baru ot paise paise. Ongo sé kama. Tou dokolo, tou, tou. Ngolu bosta bosta nga paye na pa ma, tu bosta na lage na tonam de len mai na pid. Iling. Pada kai baru silo. Baru silo mane botol sé domung gel dorong dongku de. Édémpila rong aima pidun. Baru ro chalo jega lok baru mai ko pangko jega lok. Kai na ko. Baru. Kato. Odokké supak asabar nongo kapola, bulu kapé asabar aduji. Wow, বঢ়িয়া লাগিছে। Katok bulukké tinjon té mutpé yayétan kela. Bulu parik dung. Katok mane sabdo kapé líktak bole. Wow, odokké hil ngolukké party dele. Ongo sotil dung baru, ngo mane gísa dung ko. Guys, nolum no okodémé misal luyen. Siro ngolu jitu so taoke pata sok mane ongo padak émna talla gítungane. Ngolu tattungai bosta bosta padak mane jome langkumang émna. Émpigela sirok din so irupé mane anlaki dung. Kapé anlaki dung émye molo karon molo konnopak botor bil dung atu. Mane asin bette gam kangku édémpila mane ongo sé mane odok dik pala toma, odokké agík masunam ongo tu, mane ajjako kincitko padak gomsin mane agík masugel dosuye melo, odok tripti dé beleg dak nena. Odokké jai nohok, jimankhini paisu, imankhinike nolum baru dhuniya lengkanye. Oho. Kato odokké supak sé bolo, pura khana soli ase, koyu pak dol dung, dol dongap kama. Ekdom mane, medan mabo noluk party dé. Ha? Are? Apo dai? Édok Nogin Potika. Nogin Potika. Potika Nogin né oko Potika? Nogin. Oh, Nogin é, pure. Alango dé bonai, kubam ta. Édokka, édok nasen ok. Potika. Potika. Wah. Acha, acha. Kapé? Doporai, aik masuna mangma. Yame sé dé. Medan mabu, nok bak dokolo. Oh, dé, supak kamai, koyu pak dol do je. Odokké guys, supak ajjak tíra dora supoye. Ngok bak sé, sé katok sé ngok Mane besi kongom doma je édémpé lajok latuna. Odokké sé tínam doram sim bomna gíta. Sate special mane pure nogin alangong ébo. Ajjak tílík poye mane siropakké kosto nanné. Tílík mamílo aji namíro mane thik thak kumaye. সেইকাৰণে অলপ খাই লওঁ। মজা লাগিছে দেই। বঢ়িয়া লাগিছে, guys.